Cuando las condiciones no ayudan, es ahí donde la tecnología debe marcar la diferencia. Con la umbrella de Stack el trabajo no se detiene, visibilidad clara, protección total para ti, eficiencia sin importar el clima. Porque lo importante no es el sol, lo importante es entregar resultados. ¿Te gustó este vídeo? Dale like y compártelo con quien no para ni con lluvia.